Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa bóinain? Ze ze durót asó, é durót sóiyi salamot asó bóli acá gorí. Aziya onorár muúntu ar moto kessú hotá hoibólla bidiyór mazé házir óiyi. Hás gorí mor báiyain, hon hotá hoilé añár fisóttu ziín néki bidiyó saáte onorá fáik dekór. Ze fáikor mazé néki dua gorédde tinnúa fáik dekór, ar uggúa fáik óiyedde gañredde dekór. Gañredde héçe yó óde-óde dua gorédde dekór. Iínor babote kessú hotá hoiyúm, yiánolla bóli onorá zedún néki kalma foijjédde musólman, Rohingya baf báiyain, maa bóinain, e bidiyógan faiba adde dusára báiyaindór hañsé bidiyógan cíyar goijjúm. Insaniyot Muhajir TV cenelor mazé fáikor babote ki hoódde yián onorá cíyar gorónor zoriya kessú báiyainde zani fare fán, hámaka bidiyógan cíyar goríba. Hás gorí hon hotágan hoilé mor báiyain, ze sairgúa néki fáik dekór, fáik iín óiyede, ziín néki jan adde iman basaibólla Arkanor zobinottú 2025-ot, 2024-or mazé Mog bagir zulumottú basibólla bóli hoiyóre jan adde iman basaibólla Bangladecór rifúzir kempót, ziyán néki kemp gorí, kemp gorí céc matar mazé ze zagar mazé néki mura ókkol, ze zagar néki bag bálluk tákito, ze zagar néki háñti ókkol, endilla mura januar ókkol táke de zaga yiánor mazé bocóti gorédde hodún maa bóinain. Ítara oónor fore zaga yiánor mazé aziya bosór hañsá-hañsí ói zargói de, honóggua modotgar báiyain kemp gorí céc matar mazé honóggua báiyain nóza, nózonor fore kessú báiyainde aññí uggúa cenel kúlli de yián hoói fari baade añár hañsé kessú maa bóinain baf báiyainde hañdi-hañdiyóre kessú Rohingya baf báiyaindóttu fáik ókkol modot saáil de, héndilla hodún añár hañsé bidiyó ókkol foóñsai dil. Zonor fore aññí onoráre yar age bidiyó tulí diyí, toi aññí kemp gorír mazé zai saáidde maa bóinain iíne zendilla néki hoiyé endilla laf faiyí. Itará faní hádde, ziín néki murár mazé kua asé dé, fan boro goré dé, fan boro kuattú, ar ziín néki mora ókkol, nací ókkol asé, Arkanor bacínda báiyainde siníba, endilla nacíttú éçe hodún faní ibí aiyé dé, kintu ítara faní dinot dui górá, tin górá faní aníyóre bocóti goijjé dé, endilla hodún maa bóinain baf báiyain. E bidiyó iín añár hañsé donor fore Rohingya baf báiyain kessú kessú báiyaindór hañsé bidiyó foóñsai diyé dé éçe, zeggúa néki modotgar, tinnúa modotgaror hátor mazé e bidiyógun foóñiccé. Ziín néki modotgar, zibáye néki modot goijjé, zibáye néki Rohingya baf báiyain maa bóinain Mog bagir zulumottú jan adde iman basaibólla bóli aiccé, itarár sukór faní fusí loiyé dé honnúa. Foóila sáator mazé zeggúa néki añár dendhágottú fáik dekó, fáikor muúntu dua goré, ibá óilde Alháj Háji Abdul Ali sáfe diyé dé. Tesára lombóror mazé ar tinnúa fáik dekódde éçe, ítara óilde beggún ek guccí, tóile ek bafor. E tinnúattú foóila sáator mazé ar uggúa añár bandhágottú dekódde, ibá diyé dé zeggúa néki Alháj Háji Abdussalam sáb. Ar yá lamattú ar uggúa zeggúa néki fáikor mazé ódode muúntu dua loiyóre endilla dua gorér, ibá diyé dé Alháj Háji Abdussalam sáfor maa zeggúa néki duniyait asé, maaye diyé. Toi fáik zettór mazé endilla bidiyó sáate sairgúa laf faiyé, itará moto mocára gorí, biyasana gorí. Itará foóila hoóilde fáik íba nodiyóre, fáikor babote nohoó, nohoói uggúa januar loiyóre endilla gorib gonda miskin ókkolóre endilla baçi dibolla hoói añáre hoóil. Ar mote fisóttu hoódde zettór mazé fáik zettór mazé sairgúa uiththé, toi thiañ híba loi ar uggúa fáik ibá defélan hoiyóre ze kada néki mosítor mazé fáik garedde dekór. Garibar cómot dua goródde dekór. E zaga yíanor mazé almote thiañ íin loi faik diya báiye. Tóile faik íba diyé dé hone, Háji Abdussalam sáb loi adde, Háji Abdussalam sáfor maa loi. Tóile mor báiyain, hoçé Saudi Arob, hoçé Bangladec. Endilla zudi gorib gondhalla zudi muhábbot táke dé ói tákile, ador duya táke dé ói tákile, eddur durottu ódore sukór faní fusí loi fare. Zetaráttu néki Allaré razi goríbar niyot táke, zetaráttu néki Allar rohómot tákibo, zetaráttu néki Allar hók halali amodoni tákibo, zetaráttu néki Allar rohómot tákibo, itará bóle sódka háirátor mazé cámil ói fare dé. Tóile aziya aññí buzí faridde, Kuran hádisor mazé hoiyé dé mozin, ulamaye keram ókkole hoiyé dé fúinni dé mozin, ze sairgúa báiyaindor aññí nam hoiyí, itarár uore Allar rohómot asé dé yíanolla, itará amodoni hók halali amodoni dé yíanolla bóli, aziya Bangladecór refugee kemor mazé maa bóinainde muráttu faní anédde, hoctho fadde, héçe háñtiye loraiyóre manúic ókkol mori giyói, héçe áñtthemba báñgi giyói dé, endilla hoói fari baade. Aziya é zaga yíanor mazé ítarar sukór faní fusíli. Beggún gorá báiye dé hone? Allah. Ítalla hoómodde mor báiyain, ziín néki Rohingya baf báiyain maa bóinaindor sukór faní fusíli, zeén néki fáikor mazé Allar hañsé át tuliyóre dua gorér, endilla añára óite, onorá óite, zedúne néki bídiyo yían faiyúm fottí báiyainde. Hámaká de fañs ottó nomás de musólmanottu fañs ottó nomás fóros. Fañs ottó nomás foríbar mazé hámaká fañs bar de át tuliyóre Allar hañsé dua magiyúm. Eén thaimor mazé é sairgúa e murubbi hózorot iínolla onorá fañs ottó nomásor mazé fañs bar át tuliyóre thaim loi Allar hañsé dua goríba. Muúmor zindigir mazé endilla Arkánor zobinor mazé ehón Mog bagir zulúmor mazé ziín néki maa bóinain asé, hái no fare, loi no fare, zore bizer, iínor sukór faní fusílibolla. Tesára lombor mazé Bangladecór refugee kemor mazé ocáhayi maa bóinainde aró endilla maa bóinaindor sukór faní fusílibolla. Ar hítarar amodonir mazé borkot dibolla, ítarar hóiyatore barái dibolla, hítara akírotor mazé kolma nosiyot óiyoré, kolma fori fori moot óibolla buli hoiyóre Allar hañsé dua goríba. Yián aññí Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu añár viewers zedún asé, añár video zedún asé, iín beggúnoré aññí request gorí. Zetará néki añár video support goró mor báiyain, ar zedún néki kolma foijjé dé musólman asó, Rohingya baf báiyain, onorá yó ítaralla hámaká dua goríba, ítarar amodoni borkot dibolla. Ar añár hotáre onoráttu bála laiggé dé ói tákile, añár channel ore subscribe goríba, ar video gán dusára báindor hañsé share goríba. Añár hotágan fúni modotgar Háji Abdul Ali sáb adde, Háji Abdussalam sáb, Háji Abdussalam sábor maalla, ítarar egana ucú duniyaittú fúrai giyé dé adde duniyait asé dé ínolla Allar hañsé dua goríba no. Ekkán óilde mor báiyain, zaga yíanor mazé zonor fore fáik iín gaitto giyé, iínoré video goitto giyé, iínoré dua háir gorédde yíanor babote video goitto giyé. Héen thaim loi zaga agagura saidde, endilla kemp kuri céc matar mazé de SB2 mazé bicí fáikor ókkol zorurot óiye, onorár egana guccí zudi Bangladecór refugee kempor mazé táke dé ói tákile, zaga yíanor mazé zaiyóre onorá endilla musólli adde, endilla bollokor maa bóinaindor loi endilla fáik loi duk fadde zaga yíanor mazé onorá ódode fáik ókkol diba buli aññí acá gorí.